Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, Syalom man banta kerina, Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta i ja pe kita ringan. I bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, si jadi renungen i bas PJJ-nta sekali enda arah Kata Dibata si tersurat i bas Epesus 2 ayat 8 seh ayat 10, mari ras-ras kita ngogekenca. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Terjang jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erpalasken Kata Dibata enda, maka si jadi temanta i bas PJJ-nta enda e mekap, ngerencanaken ras ndahiken, i bas kaiten ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah tema PJJ-nta minggu enda, si jadi perenungen man banta maka kepeken i bas ngelakoken sada-sada dahin ntah pe guna banci terjadi tujun si mehuli i bas sada pelaksanaan kegiatan tertentu, maka si penting e mekap iperluken i je ngerencanaken ras ndahiken. E maka perlu lebe kita jadi persinget man banta, uga nge perencanaan e enggo matang ntah lenga. E maka hal yang pertama yang harus kita lakukan adalah ngelakoken perencanaan si matang. Kai kin dahin si ateta silakoken e? Kai-kai saja nge si iperluken kita? E maka adi ngerana soal biaya, sekai biayana, sekai danana, ja nari si buat sumberna. Kai gunana, kai manfaatna man kalak si deban. Bage pe ise si ngelakokenca, siapa yang terlibat dalam pelaksanaan itu, dan kapan dilaksanakan, mulai kapan dilaksanakan. E maka, adi enggo seh kita ku bas perencanaan si matang, maka langkah selanjutnya si iperluken kita e mekap keseriusan guna ndahikenca alu mehuli. Sebab matang pe perencanaanta, adi labo ka kita serius guna ndahikenca, tentu enda labo erdalan alu mehuli. E maka enda temanta enda ngerencanaken ras ndahiken enda, enda sada hal si la terlepas sada ras si debanna. Harus lit i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, arah Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, Epesus 2 ayat 8 seh 10. Malem kal ateta perpulungen si nikelengi Tuhan. Sebab kita enda manusia, itu adalah bagian dari rencana Dibata. Kita enda e mekapken bagian dari rencana Dibata. E maka, adi siperdiateken, mulai kin Dibata nepa manusia, itu adalah bagian dari rencananya. Manusia menjalani kehidupannya, itu adalah bagian dari rencana Tuhan. Seh pe ku bas penebusan. Ya, penebusan karya penyelamatan i bas diri Yesus Kristus pe itu adalah bagian dari rencana Dibata. E maka kegeluhenta enda sebagai manusia, sebagai anak-anak Tuhan, itu tidak terlepas dari rencana Dibata. E maka, me tangkas nge sigejapken, siyakini bahwa adi Dibata si merencanakenca, enggo pasti mehuli. Me bage? Ya. Enda me, kita hidup kita ini adalah bekas rencana Dibata. Tentu i bas Dibata ngerencanaken kita, lit ka nge enda tujunna me bage. Apa tujuan Tuhan menjadikan kita, menyelamatkan kita di tengah-tengah dunia ini? Adi siperdiateken ndai ayat 10, kita ijadikenNa guna dahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Ya. Jadi kita ikonsep ntah pe irencanaken Dibata, ijadiken Dibata, iselamatken Dibata, gelahna kita ndahiken dahin-dahin si mehuli. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan perlulah sigejapken. Maka i bas diri manusia, ibereken Dibata kengasupen guna ndahiken rencana Dibata. E maka, i bas kam ras i bas aku, lit tanggung jawab, lit kesadaren guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. Kai-kai saja dahin-dahin si mehuli e, me bage. Kai-kai saja dahin-dahin si mehuli e. Tentu, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, selama kita ngelakoken pendahin e alu mehuli, takut akan Tuhan, si ilakoken kita e erguna, bage pe ilakoken kita alu tutus, alu dem pengataken bujur man Tuhan, e kerina dahin-dahin si mehuli. Janah tentuna i bas si e la terlepas ku bas dahin-dahin Tuhan, dahin-dahin gereja, dahin-dahin pelayanen. Kepeken ibereken Dibata ka kita guna bertanggung jawab i bas ndahiken dahin Tuhan, dahin gereja, dahin pelayanen. E pe menjadi tanggung jawabta. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, si pemenana kal lebe, e maka, i bas kita erdiate nandangi gereja, termasuk inventarisna bage pe dahin pelayanenna, si pemena lebe, kita lebe jelmana, kinitekenta lebe man Dibata. Adi kinitekenta man Dibata e enggo mehuli, tentu pendalanken kita, tanggung jawabta nandangi dahin-dahin gereja e pe pasti mehuli. Janah la siakap mesera i bas ndahiken dahin gereja erkiteken i bas kita enggo lit konsep bahwa kita ini adalah rencana Tuhan. Enggo irencanaken Dibata man banta guna ngelakoken dahin si mehuli i tengah-tengah doni enda. E maka ikaitken ras inventaris gereja, inventaris gereja, ntah pe sarana dan prasarana guna mendukung kegiatan gereja, ibadah gereja, pelayanan, pekabaran Injil, bage pe diakonia, persekutuan ras si debanna kerina, tentu la banci lang enda ka pe jadi tanggung jawabta i bas ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Jadi, i bas gerejanta GBKP Medan Putri enda, rikutken ras si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta GBKP, tentu setiap tahun kita selalu membuat perencanaan. Rapenrabel, rencana anggaran pendapatan, rencana anggaran belanja si lit i tengah-tengah gerejanta, aminna gia mungkin erkiteken kendala sada ras si debanna lenga maksimal ilakoken kita, tapi e enggo sirencanaken, tahun enda kita erbahan kai, tahun enda kai si renovasi, tahun enda kai si litken. Mungkin dalam tentu enda sejalan dengan kebutuhan-kebutuhan ras hal-hal si ianggap kita penting guna silitken i tengah-tengah gerejanta. Jadi e kerinana e mekap tanggung jawabta. Tanggung jawabta guna ngukurisa, ngukuri dalam arti kata, oh, bagenda enggo gereja kami, kai kira-kira si iperluken? Ih, bagenda, oh, perlu enda, misalna. Ngukuri berarti adi kalak si enggo lit, misalna bage ia reh ku gereja, oh, ini perlu, misalna, berarti kita sudah bertanggung jawab guna inventaris gerejanta, pembangunan gerejanta. E maka la terjeng ngukuri ngenca me bage, la terjeng kita, oh, ini kayaknya perlu di gereja kita ya, ini sepertinya perlu ini. Kita lihat misalnya di gereja orang lain misalnya cocok, kuakap perlu sekali ban enda bas gerejanta misalna. La terjeng e, uga caranta ngelitkenca, e maka ibaba rapat kita. Enggo iukuri me bage rapat, baik BPMR, majelis jemaat, bage pe i bas kita sidang awan, musyawarah ngawan, rapat koordinasi siukuri. Enda misalna inventarista, cocok siakap, cocok, berguna siakap, berguna. Uga caranta ngelitkenca. Silitken misalna i bas waktuna, bage, silitken. E maka lit ka denga si deban, silitken, silitken. Jenari si terpenting e maka perawatenna, ngerawatca, sebab mekatep nterem ka jelma adi ngelitkenca la akapna mesera, tapi ngerawatsa enda em si meserana. Ngerawatsa si meserana i bas ndalankenca. Tapi adi si kuperdiateken i tengah-tengah runggunta Medan Putri enda, kami patut iapresiasi kami. I bas kita ngelitken erdiate nandangi inventaris sarana dan prasarana mendukung ibadah, bage pe mendukung pelayanan i bas gerejanta, sebahagian besar jemaat Medan Putri enggo muat bagin. E maka i bas aksi kai pe idah kami enggo erpala-pala kita muat bagin. Apakah aksi spontanitas, ntah pe aksi si irencanaken, lelang-lelang ras si debanna, idah kami, kita enggo secara, apa, bertanggung jawab, ya, punya kesadaran bahwa gereja ini milik kita, bukan gereja ini milik Serayan saja, bukan, tapi milik kita bersama. Sehingga enggo lit kesadarenta, tanggung jawabta siakap bage. E maka, bas Runggun Medan Putri idah kami guna ngelitkenca enda enggo meras-ras kita. Spontanitas, piga-piga bulan si lewat, silakoken enda sibahan, ya, ise kam si ikut muat bagin, tersitik-sitik kita seh maka enggo erdalan alu mehuli. Jadi tentuna enda tetaplah sipelihara si mehuli enda guna pelaksanaanna i bas wari-wari si reh enda. Sebab tentu tangkas siidah masa pandemi COVID-19 enda terbatas si ilakoken kita ngukuri kerna inventaris gereja. Tapi memang untuk inventaris gereja lit nge enda pertambahan selama masa pandemi enda, terutama untuk kebutuhan kita i bas new normal. Ntah katawari pagi buka gerejanta, hal-hal si mendukung guna new normal enda enggo me enda siupayaken alu mehuli. Jadi enda pe labo berarti adi corona ngadi kita ngukuri gerejanta, lang. Tapi mari siukuri kai saja kira-kira sibahan untuk keindahan gereja misalna. Lit ersuruh ukur perpulungen e, ah, kubahanlah untuk keindahan gereja kita. Kubahanlah untuk kebersihan gereja kita. Kubahanlah untuk sesuatu yang bisa berguna untuk pelayanan kita ras si debanna. Mari ras-ras kita ngukurisa, ngerencanakenca, sebab itu memang tanggung jawab kita bersama. Malemlah ateta perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi lit denga ukurta guna ngukuri dahin-dahin si mehuli. Sebab berarti kita masih merasa bahwa kita adalah orang-orang yang diberikan Tuhan tanggung jawab untuk pekena-kena gereja Tuhan. Selamat melayani man banta kerina. Tuhan si masu-masu.